Mohi ya ratehang wa Sesotho Sermons and Programs, ke a o dumedisa tsatsi la kajeno. O dumediswa ke Moribe wa Lethapa. Re kopana kajeno kanaleng ya Sesotho Sermons and Programs sethaleng sa Facebook e ka setana le YouTube. Mme ke kopa hore he baratuwa ha re meme metswalle hohle mo ileng hona teng hore re tle tla ba le nako ena e ntle e molemo eo nna di modimo re fileng yona, mo re tla utlwa ditaba tse molemo tse tswang ka hara lentswe la hae, tseo a re fuparetseng tsona, e le tseo ka tsona re tlang ho tseba hore re bapise ditaba tse le tsela eo re shebang dintho ka yona. Ebe ka tsona re tseba ho sesefa bobe, hobane Mopesalema o re mohlanka o tla tsamaya ka ho loka ka ho etsa jwang na. Bebele re ke ha bapisa le lentswe la hao a le ela hloko. Le rona re tlo tla re etsa jwalo. Ke lakatsa hore ha ke se ke beile ka letsa, ke kope hore re ke re etse nthapelo e le hore re tle re meme monga lentswe lena. Ntate wa rona ya mosa, ya lokileng, ya ratehang, ya mahodimong, ntate wa rona ka lebaka la Morena Jesu, re a o boka, re a o rorisa le nakong ena re phamisa botle ba hao ntate. O re jere wa re pepa ho tla fihla mafelong ana a selemo, mme ntate o ntsona le rona o tla fihla jwale. Ha re tla utlwa lentswe la hao le molemo, re kopa ho utlwa ha o bua le rona, o re lokisa, o re lokisetsa mmuso o tlang haufinyane. Tsena ra di kopa re leboha lebitso la Morena Jesu, amen. Sehloho sa rona se re molaetsa o kgethehileng wa moloko ona. Ka mantswe a mang ke molaetsa o hlileng o tlang ho rona ka sebele. Rona bohle ba utlwang ditaba tsena tseo re tlang ho di utlwa kajeno. Molaetsa o ke molaetsa o hlileng o tlang ho rona. Ke lakatsa hore ha ke theha ditaba tsena ke re ho a utlwahala hore ho na le melaetsa e meng e ileng ya ba teng, mme melaetsa eo ha o bala Bebeleng, Bebele re tseo tsohle di ba hlahetse hore ebe ditemoso bakeng sa bona ba hlahetsweng ke mehla bofelo. Mme re tla bua ka ditaba tse hlahileng mehleng ya Noe. Molaetsa wa mehla ya Noe o na re ho batho, ha hangareka kapa ha re hangareka hobane morwallo wa tla. Ka mantswe a mang, ka nako eno ho nona le ntho e lokelang hore e etswe, e leng ho reka. O bile ho na le kahlolo kapa dipehelo tsa hore na ho lokela ho etsa le jwang. Ya boletseng ditaba tsena ke ntate Modimo. Bebele e re Noe a fumana mohau mahlong a Jehova. E le hore o na lokela hore a tsebise setjhaba sohle ka taba tsena, mme ntho ena o entse ka dilemo tse 120, a ntse a hoa ka Hamore, a hoa ha dipikiri di otla, di otlwa ke Hamore, modumo ono, mapolankana ha alla, e le mohoa o reng tlong re ha engareka. E ne le molaetsa wa nako eno. Taba e kgolo eo e neng e bolelwa ka nako eno ke Noe ke hore lefatshe lohle le tle tla timetswa ka metsi, le tlo tla timetswa ka morwallo. Ho tlo tla ba le metsi a mangata a tla a kwaela lefatshe. E ne le molaetsa wa nako eno. Ebe ba ile ba utlwana. Re feta ditaba tsa Noe, re kena ditabeng tse ding hape tseo le tsona e ntse le molaetsa wa nako eno o nong o tobile moloko o itseng wa nako eno. Moloko wa Noe o no tobilwe ke morwallo, mme moloko o mong o no le teng ke moloko mohlomong ditaba tsena tsa Noe re ka di bala ho tloha kgaolong ya 6 ya buka ya Genese. Kgaolo ya 6 ya buka ya Genese e re fa ditaba tsa hore na ho etsahetse jwang ka nako ya morwallo.
le hore na tsebiso e ne le efeng, le hore na mabaka a tshenyo e ne le a feng. Ntate Modimo hore nama yohle e ne e tletse ka bolotsana, batho ba tletse kapa mmopo ohle, dipelo tsa batho di tletse ka bobe fela. Kgopolo, menahano, ntho e nngwe le nngwe eo batho ba e nahanang, ho so sena letho le letle leo ba le nahanang, e le bobe fela. Ho Ntate Modimo Bebele e reng o ile a ba belaela hore na hobaneng a entse motho lefatsheng. Ya ba hore le ha o le jwalo, ke tla etsa tsela eo ka yona ke tlang ho boloka batho, ke hore bona ba nke karolo tabeng ena ya pholoho ya bona. Ka mantswe a mang, ba arabele taba ena ya hore na ke tla etsang hore ke ba boloke. Ba ha ya reka. Ntate Modimo o na batla ho pholosa batho lefatsheng. Kgaolo ya 19 ke molaetsa o mong hape o Ntate Modimo a reng ho Sodoma le Gomora, ke tlo timetsa ka mollo. E le tlhokomediso ho batho bana hore hela ke tlo tla timetsa naha ya Sodoma le metse haufinyane le yona ka mollo. Empa le teng ha ba ka ba utlwa, ha ba ka ba lemoha. Ba ne ba etsa dintho tse mpe tse tswellang ka dinako tsohle. E mong le mong a etsa ka mokgwa a etsang ka teng, empa ha ba ka ba lemoha ho fihla letsatsi leo mollo o theoha lehodimong, o ba tjhesang, o bang o ba qeta kaofela motseng wa Sodoma. Re ya pele, molaetsa oo e ne le molaetsa o hlakileng wa rona ho lokela ho etsa le jwang. Mme Sodoma ho thwe ka nako eno sebe se hlile e ne le sebe sona sa ho sa Sodoma, e ne le sebe sa hore batho e ne se batho ba tshwarang ka matsohong, fela e le batho ba ratang dintho tse ntle. Ka lebaka la hobane e ne le nala, ntho e nngwe le nngwe e le teng, ho na le ho aetlela kapa ho botswa bo le teng, e le sona sebe se seholo. Dintho tsohle ne di le teng, kgaphatseho e ne le teng. Ha ho so le tjena ba se ba sa hloke letho, ebe ba tjhentjha mehopolo ya bona, banna ba kgalla banna ba bang, ho fihlela Ntate Modimo a re ai ke lokela hore ke theohe, ke tlo timetsa ka mollo. Le ha o le jwalo, ebe o tsebisa setjhaba sa hae, jwalo ka ha Bebele re hobaneng Morena Jehova ha etse letho a e so tsebise setjhaba sa hae ka bahlanka ba ba profeta. O ile etsa le ntho e tshwanang le boemong bona, ya ba o tsebisa batho. Lota o na le teng le monna ya tshabang Modimo sebakeng seo, ya ba ntsa tsebisa batho hore hela banna ba eso ketso tsena di fosahetse, ha re tshabeng Jehova. Ba re a wena wa fihla mona, o mang o tlo tla re ahlola, wa fihla o tlo iketsa moahlodi wa rona mona. Re ya di feta ditaba tseo, re ya mo mollo o tukang hona teng, molaetsa o kgethehileng wa moloko ona, molaetsa o kgethehileng wa moloko ona. Ka mantswe a mang ke molaetsa o tlang ho nna le wena. Ha eba fela re batho ba molokong ona, molaetsa ona o tla ho rona. Mme molaetsa ona ha se molaetsa wa eng kapa eng, empa ke molaetsa wa lerato. Molaetsa o fupereng ditaba tse molemo tsa lerato tseo morati ya re ratang a re fuparetseng tsona. Re bala bukeng ya Tshenolo, kgaolo ya 14. Teng re tlang ka ho tloha ka temana ya 6, molaetsa wa lerato, molaetsa o kgethehileng. Yona e re hape ka bona lenyolo ile le fofa mahareng a lehodimo le tshwere efangkgedi ya ka mehla le mehla, ho bolela ba ileng lefatsheng le ditjhaba tsohle le mefuta yohle le dipuo tsohle le merabe yohle. La re ka lentswe le phahamileng, tshaba Modimo isang kganya ho ona, hobane nako ya ho ahlola ha ona e tlile, mme le kgumamele ya entseng lehodimo le lefatshe le lewatle le didiba tsa metsi. Molaetsa ona ke molaetsa o tlang ho rona,
o moloko wa jwale o lokelang ho tseba ditaba tsena. Molaetsa ona ke molaetsa o kgutlisetsang matla ho Modimo wa lehodimo. Molaetsa ona ke molaetsa o tlang ho batho bohle, mofuta ohle wa batho, dipuo tsohle. Ke molaetsa o teng dipuong tsohle, mme ha le bua lenyolo lena le re ka lentswe le phahamileng. Ka mantswe a mang, ha se molaetsa o sebang, empa ke molaetsa o hlokang hore o utluwe hohle, o utluwe ditjhabeng tsohle, o phatlalatsang, o hoang, o nka ka reng ke a loud cry, o e leng mohuo, o e leng sehou, o e leng mokgosi. Mokgosi ona o re tshabang Modimo, isang kganya ho ona, hobane nako ya ho hlola ha ona e se e tlile, mme le kgumamela ya entseng lehodimo le lefatshe le lewatle le diba tsa metsi. Molaetsa ona o hlahisa Modimo o re bopileng, Modimo o entseng dintho tsohle, hore ha re kgutleleng ho ona, ha re iseng kganya ho ona, ha re elellweng hore na ke mang ya entseng mahodimo le mafatshe, dintho tsohle tseo tsona ka matsatsi a tsheletseng, ebe ka letsatsi la bosupa wa phomola. O kgutletsa tlholehong ya dintho, popehong ya dintho, hore re elellwe ya re entseng, re kgutlele ho yena, re mo tshabe. Ha ho qeta ho fanwa ka melao e 10 bukeng ya Eksoda kgaolo ya 20, Bibele e re setjhaba sa tlala tshabo ya Jehova, sa tlala thothomelo ya Jehova, ba mo elellwa hore enwa ke Modimo o moholo, Modimo o entseng dintho tsohle. Hobane ba ne ba utlwa diaduma, thaba e sisinyeha, e thunya mesi, ba bona mahadima, ya ba re ruri re lokela ho tshaba Jehova. Ha qeta ho ba fa melao ena e 10, tshabo ena ke yona ena eo ho buang ka yona mona, eo mo Eklesia kgaolo ya 12 temana 13 e re bofelo ba taba tseo ke bona, tshabang Modimo, isang kganya ho ona, isang kgumamelang ya entseng tsohle, hobane ke tshwanelo yohle ya motho. Lefatshe lohle le lokela le tsebe hore Jehova ke yena fela lokelang kgumamelo. Jwalo ka lenyolo le hlahang bukeng ya Tshenolo kgaolo ya 10, ho thwe le ne le beile leoto le leng ka letsohong le letona nqa lewatle, le leng ka letsohong ka nqa ya lefatshe, e le ho bontsha, ho supa hore Jehova Modimo o na le matla ohle, lefatsheng e ka se le lewatleng, dibupueng tsohle, bathong bohle. Lenyolo lena le re ha o kgumamelwe Modimo, molaetsa o molemo o kgethehileng wa nako ena bana beso, ke hore ha re kgumamele Morena Jehova, hobane ke yena fela ya lokelang kgumamelwa. Ha ona ye mong ha e se Jehova ya lokelang kgumamelwa. Ke ka hoo molao wa hae o reng ke nna Jehova. Le se ke la kgumamela ditshwantsho tse betlilweng, le se ke la di sebeletsa, hobane ke nna Jehova. Bukeng ya Isaiah hore na le ka mpapisa le manna, le ka mpapisa le mang? Hobane ke nna ya le pepileng, ke tla le pepa ho isa botsofading bo bosweu. Ke le pepile ho tloha boseng ba lona, ke ntse ke le pepile, ke tla le pepa ho isa botsofading bo bosweu. Lenyolo la bobedi la latela la re o ile Babilona, motse o moholo, hobane o nwesitse ditjhaba tsohle feini ya bohale ba botswa ba ona. Lentswe lena Babilona ke lentswe le tswang lebitsong leo thweng ke Babele. Tora ya Babele re a e tseba, kapa ho hopotsa molomo ditaba. Tora ya Babele ke moo setjhaba se ileng sa bokellwa ke monna a bitswang Nimrod. Nimrod ena ho thwe e ne le monna wa setsumi, monna wa senatla, monna eo a neng a tletse bohale ka pelong, eo a neng a batla ho lwana ka nako tsohle. Mme ho thwe ntate Modimo jwalo ka ile a re ho batho ba tlale lefatshe, ba ngatlafale ba tlale lefatshe, Nimrod yena a re ho batho ha re tlaleng lefatshe, empa re aha tora e yang hodimo, re be re lo fumana Modimo hore na o kae. Re batla ho tsoma Modimo re be re mo fumane.
o itse re qhalane re tlala lefatshe eno a se ntho e re etsang re batla ho mo tsoma re be re mo fumane. Bebele e re yaba ba bokellana ba etsa makote ka seretse ba besa ba etsa ditene. Ntho ena e ba e hahang ya ba entse nyoloha ya nna ya nyoloha ya ba mekatokato ya nyoloha ho fihlela ntate Modimo a re he batho bana ehlile morero ona wa bona wa phethahala hobane ba bang e mong le mong o utlwana le e mong hore na ba reng ba se ba kopane ba etsa ntho e le nngwe ha re theoheng re lo ba ferekanya ka dipuo. Ke moo dipuo di leng tsa ba teng. Motho ha re utlwa Mosotho a se a sa utlwe hore na o itseng hobane a se a buile Sesotho. Ha re utlwa polelo e se etswa mono e se le polelo ya Setjhaena. Ha re utlwa e mong a se a bua Senyesemane, ha re utlwa e mong a bua Portuguese, ha re utlwa e mong a bua Sevenda, ha re utlwa e mong a bua Sexhosa, e mong a bua Sezulu. Ha re nneletse ntho eno a utlwa a sa utlwe na o reng, ya ba qabane, ya ba ferekane, ya ba sebaka seo se bitswa Babele. Lentswe leo Babele ke lentswe le bapisang tsela eo ngwana a ntseng a ithuta ho bua ka yona. Nako ena ntsa tseba a ntsa ithuta ho bua, o ntsa ho eleketsa, o ntsa peteketsa, ha o soka ho utlwala puo ya hae hantle. Ka mantswe a mang o bua ntho e ferekaneng e sa utlwahaleng. Jwale lenyolo ile na ho thwe la re o ile Babilona. Ka mantswe a mang pherekano e fedile, ha ena matla. Jehova o hlotse, tlholo o entse Morena Jesu. Taba ya hore pherekano e be teng e se ka ba taba ya ho ikgethela fela hobane buka e butswe. Buka eo moneno a ilang alla Johanne a re ebe ke manyana le tokela ho phetla buka. Ya ba ho thwe ke konyana e hlabilweng ha e sa lefatshe le thewa. Konyana e se hlabilwe, buka e se phetlilwe hore nnete batho ba e tsebe, e seng Basotho fela empa ditjhaba tsohle. Jwalo ka lengolo ile pele le itse molaetsa ona o molemo o tlameha o fihlele ditjhaba tsohle. Ha re bua hona jwale efangkhedi ena ya ka mehla le mehla e ya haswa ditjhabeng tsohle. Banna le basadi ba ntse ba nka Morena Jesu e le morena le mpholosi wa bona. Batjha ba tlohela ditakana, batjha ba tlohela majwala, ba tlohela matekwane, ba tlohela dithethefatsi, ba tlohela ntho e nngwe le nngwe e fosahetseng, empa ba nka Morena Jesu e le morena le mopholosi wa bona. Babilona o ile Babilona, o ile Babilona, o ile Babilona, motse o moholo o ferekantse lefatshe hobane o nositse ditjhaba tsohle veini ya botswa bona. Veini ya botswa bona ke thuto tse kgelohileng tsa botswa bona, thuto tsa hore Modimo a kgumamelwe le ntho tse ding, ho hlahiswe dintho tse kang ke dintho tsa nnete. Batho ba bua ka hore ka kgona kgumamele Modimo le badimo. Mesebetsi e nyopileng ya diabolosi, re lokela re kgumamele Jehova fela hobane ke yena a re entseng. Kgumamelo, thapelo e hloka Modimo fela. Ha hona motho ya kgumamelwang, ha hona ntho e kgumamelwang ka ntle ho Jehova. O ile Babilona. Morena Jesu o re ba nkgumamela lefela ka tsela eo ba neanang dintho ka yona, tsela eo ba rutana dintho ka yona, ba kgumamela lefela. E mong o re ha o kgumame tjena, e mong o re tjena, e mong o re tjena, empa tsela e nngwe fela eo re lokelang ho kgumamela Jehova ka yona, tsela eo ke Jesu. Ke yena fela re lokelang ho mo latela, ke yena eo ntate Modimo a reng e yang mateanyetsong a ditsela, mme teng le batla tsela e nepahetseng. Morena Jesu o re tsela la e tseba, ke a le lokisetsa bodulo. Nna ke se ke ile ke tla boela ke kgutle e le gore mo ke leng hona teng
lona le tle le be hona teng. Ke tla le nka le tle ho nna e le go mo ke leng hona teng lona le tle le be hona teng. Ntate Modimo a re thuse, Morena Jehova a re fe matla, a re thuse hore re moelellwe mme re kgumamele ena fela. Lenyolo la boraro la latela mabedi ao la re ka lentswe le leholo e ka re ha motho a rapela sebata le tshwantsho sa sona a nka letshwao la sona phatleng ya hae kapa letsohong la hae, le yena o tla nwa veine ya bohale ba Modimo e tshetsweng e sa tswakwa senolong sa kgalefo ya ona, mme o tla hlokofatswa mollong le sebaboleng pontsheng ya manyolo ya halalang le ya konyana. He bana ba Modimo, taba e kgolo mona, ntwa e kgolo, molaetsa ona o ikgethileng ke hore re elellwe taba ya borapedi bana ke yona taba e kgolo, ntwa e kgolo e tlang e re lebile, ntwa e kgolo e re sentse re matha ka ga yona ke taba ya borapedi. Ile ba yona pele mme le hona jwale e ntse le yona. Jwalo fela ka ho ile ho etsahala le mehleng ya bo Daniel, moo ntwa boholo e ne le ho rapela borapedi ba nnete, le rona ntho e re tobileng ke yona eo. Tanki Modimo, hobane ya ka lehlakoreng la rona o matla ho feta ya lefatsheng. Lentswe la hae le re fetisa bahlodi, we are more than conquerors. Re fetisa bahlodi ka Jesu. Lenyolo lena la re e kare ha motho a rapela sebata le setshwantsho sa sona, a nka letshwao la sona phatleng ya hae kapa letsohong la hae, le yena o tla nwa veine ya bohale ba Modimo e tshetsweng e sa tswakwa senwelong sa kgalefo ya ona, mme o tla hlokofatswa mollong le sebaboleng pontsheng ya manyolo ya halalang le ya konyana. Lenyolo ile le boetse le elelliswa batho hore he, ha re rapeleng Jehova fela, re se ke be ra khumama, re se ke be ra etsetsa batho hobane ba kopane, lefatshe le kopane le kereke, puso ya lefatshe e kopane le kereke, ho etsa ditaba tseo ho sothwe ke taba tsa borapedi. Ebe gona re ya ka ditaba tseo, tsela ke ena ye reng ho ngodile hothwe, jwalo ka fela Morena Jesu a ile a hlola diabolosi ka hore a ne a mo qotsetse mangolong tekong ya hae ya pele, ka morao a itime dijo, ka morao a kolobetswe. Teko ya Satane ile a ba dijo a le ka Morena Jesu. Ya Morena Jesu ntse a mo qotsetsa mangolo, a mo khoutela mangolo, a ntse a re ho ngodile hothwe, ho fihlela ha utlwa hore moleko ona wa nleka, ebe o re tloha ho nna Satane, get behind me Satan, a mo leleka. O ile a re o tla khumamela Jehova Modimo wa hao fela, e le ha Satane a batla ho khumamelwa, o ntsa tlo ba tla khumamelwa Satane ho rona. Jwale ntate wa rona ya re ratang o batla re se ke be ra tsamaya dinthong tseno, re khumamele Jehova fela. O re elelliswa ditaba tsena, mme hona le taba tse buang mona tseo ke lokelang hore ke fane ka tsona hore re tle re utlwisise. Lesedi le re hloka ho le tseba hobane molaetsa o kgethile bakeng sa rona. Lenyolo lena le hlalosa taba e nngwe mona ya ho rapela sebata le setshwantsho sa sona, kapa ho nka letshwao la sona phatleng kapa letsohong la motho. Dikelello tsa rona ke ntho tseo re di fuweng hore re ahlole maemo, ke ntho tse re di fuweng hape hore re boloke ditaba, mme kelello ya ka ke seo ke leng sona, hobane Bibele e re as the man thinketh so he is. Tsela eo motho a nahanang ka yona o sona. Ha ke nka
letshwao la Modimo phatleng ya ka, kapa ke tshwauwa phatleng ya ka, ke ha ho etswa nna, ke ha ke amohela ditaba tseo Ntate Modimo a nthutileng tsona. Ha ke nka letshwao la sebata phatleng ya ka, ke ha ke etsa nna, ke ha ke nka ditaba tse kgahlano le tseo Ntate Modimo a nthutileng tsona, e leng dithuto tsa batho, dithuto tsa mafela, dithuto tse felang, tse senang motheo ona wa baapostola ba profeta, tse sa reng ho ngodile hothwe, tseo re tla iqapela taba fela. Ke ne ke mametse bahlanka ba Modimo Sontaha se fetileng ba tshetsheta ditaba tse amanang le Keresemese. Ba re kaofela ha bona e ne le Basotho kapa batho ba tumela botjhaba, ba re hatjhe ntho ena re tsebe na etswa kae. Hwa hlaha wa tumelo e nngwe le yena re taba ena re tsebe na etswa kae. Hwa hlaha ba bokreste ba bile ba le babedi ba re helang ba eso ntho ena re tsebe na etswa kae. Ka mangolong a halalelang batho bano bona ba re taba ena ha eyo mangolong a halalelang. Bontate le bomme ba hlankana le barwetsana, ha taba e le siko ka mangolong a halalelang, na e ke ya re lahlanang. Nahana dilemo tse re lahlilweng ka tsona, tseo ho ntso ho ketekwa tswalo ya Morena Jesu, empa tsela eo ho ketekang ka yona e se tsela eo Kreste a ka amanang le yona ho hang. Tsela eo ho ketekang ka yona e se tsela eo Kreste a entseng. Le ha sa le siko, barutuwa ba hae ba ka ba etsa ha eyo ka mangolong. Ebe rona re etsa hobaneng? Ke hobane re thetsitswe. Re ne re shebiswa botjhabela ka letsatsi la 25, re shebiswa botjhabela letsatsing. Re tsoswa e sale hoseng ho thwe sheba letsatsi ke le ya bapala. Ha hona ntho e jwalo. Ha o ka shebela ntho e ruri, o tla bona le wena e se ka entse bapala. Ha o lo ntho e fahlang. Hobane le bapalang ka le letsatsi le haeba le ya bapala. Hobane le eme moo fela ntse le bapala le eme moo fela. Ha le bapale le lo thinya kwa keng, le lo thinya kwa keng haeba le bapala. Hobane le sa ye hodimo le tlase. Ile ka etsa ka bomo maoba mona, ebe ke sheba maboneana a strateng a maholwana a diapholo. Moo ke phelang hona teng ke phela ka ntlenyana ho toropo. Jwale ba ke shebile mane diapholo tsena. Itse ha ke di sheba fela ka bona hore e ka ba di a bapala. Ka re he Satane o nyantshitse phoko nako e telele. Re hana ka Jesu a re fa matla. Re keke ra khumamela diabolosi. Tswalo Morena Jesu ke taba e bohlokwa, empa e seng ka tsela ena. Ezekiel kgaolo ya 8 temana 16 e re mora motho o sa tla bona manyala. Kopa ke e bale le hore tle re utlwe. Ezekiel kgaolo ya 18 ya 8 re tle re nke temana ya 16. Ezekiel kgaolo ya 8 temana ya 16 e re ya ba nkisa lebaleng le ka hare la ntlo ya Jehova, mme ka bona monyako wa ntlo ya Jehova pakeng tsa mathulele a ledare. Banna ba batlileng ho etsa 25 ba furaletse ntlo ya Jehova, ba tadimile nqa botjhabela, ba khumametse letsatsi nqa botjhabela. Borapedi ba letsatsi. Ditaba tsa Ntate Modimo ba Ntate Modimo ha se taba tse thata. Ntho e kgolo e kang ho lokela ho hlaya mohlolohadi. Mohlolo ke o amohela Morena Jesu o le morena le mopholosi wa hao. Ke mohlolo ntho eno hore o bophele ka taba eo lefatsheng lena leo Satane di etsong hona teng. Ntho ena le maiphihlelo a o sothakello tsa batho, ntho ena le maiphihlelo a o kgelosa batho. Ebe motho o phela ka hore it is written lefatsheng lena. Ebe o ntsa phethoa a phama a tsoa a shebile sefapano le sona pakana. Ke mohlolo taba eo.
ke ka hoo monna e mong a re Jesu hona ke mohlolo, Jesu o fetotse phelo baka. Molaetsa o molemo wa moloko ona, molaetsa o kgethehileng wa moloko ona. Letshwao la Ntate Modimo e be keng? Pele re ya ho letshwao e mobe, letshwao la Morena Jesu ke le feng? Bukeng ya Ezekiel kgaolo ya 20 temana ya 12 re ka ba nneya le disabatha tsa ka hore ebe pontsho mahareng a ka le bona ya hore ba tsebe hobane ke nna Jehova ya ba halaletsang. Temana ya 20 yona e re hape le halaletse disabatha tsa ka ebe pontsho mahareng a ka le lona, mme ke moo le tla tseba hobane ke nna Jehova Modimo wa lona. Pontsho ke sign, letshwao leo motho a tshwang phoofolo tsa hae ka lona ke letshwao la hae leno. Letshwao leo setjhaba se seng se tswang ka ha e se sabatha. Letshwao la hae ke eng ha e se sabatha ya hae na? Letshwao la hae ke letsatsi la hae, letsatsi la sabatha. Letshwao la e mobe ka tsela e tshwanang le yena ke letsatsi, sun worship, khumamelo ya letsatsi yeo Satana ileng a etsa, mme o le atleha. Bukeng ya Daniel kgaolo ya 2 re fumana moo ho nang le lenaka leo le be le reng le tla bua dipuo tse lwantshang mookamedi a phahameng, le be mong le morero wa ho fetola dinako le molao. Kgaolo ya 2 le kgaolo ya 7 di bua taba e tshwanang. Kgaolo ya 7 ke a kgola ke temana 23 ho ya ho isa 25 mane. Le tla ba le morero wa ho fetola dinako le molao. Letshwao la e mobe haeba letshwao la boholo ba Ntate Modimo ke pontsho ya popeho ya dintho tseo a di entseng, e leng hore nkgumameleng e le kananelo ya hore ntho tsohle di entswe ke nna, mme le nkgumamele ka letsatsi la bo7 e leng sabatha, e mobe hore le tla nkgumamela ka letsatsi la pele e leng Sunday. Mme ha le tlo nkgumamela fela ke tlo etsa hore le kgumamele letsatsi ebe nna ke ipatile ka mora letsatsi ka mona e leng e mobe. Letsatsi le tjhabang le sun worship, ho kgumamela letsatsi jwalo ka re bone se ke ele male, ke ntho eo a e etsang le ka jeno na, o ntsa e etsa, o tla nna e etse ho ya pele, mme o tlo e etsa hobane lenyolo la lefifi Bibele re ha le itlhaise jwalo ka lenyolo la lefifi, la ikgakanya jwalo ka lenyolo la lesedi, hobane ha ka hlahe le yena re ka mo elellwa, empa o ikgakanya nako ena kaofela, o ikgakanya ka ntho tse kang o re mangolo tjena, ditaba tsa mangolo tjena. Molaetsa o kgethehileng wa moloko ona. Baratuwa baka, ke lakatsa ho kgutlela ditabeng tsa molaetsa wa Noe, ke kgutlele molaetseng wa Sodoma le Gomora. Morena Jesu bukeng ya Luka kgaolo ya 21, Luka kgaolo ya 21 re tle re nke temana ya 25 ho ya tlase re dipontsho di tla ba teng letsatsing le kgweding le dinaleding le lefatsheng, ditjhaba di tla tsieleha mme di be le matswalo, lewatle le ntse le duma le maqhubu a lona, batho ba tla nela moya ke tshabo le ke tepello ya tse tla tla lefatsheng, hobane tse matla tsa lehodimo di tla sisinyeha. Ke moo ba tla bona mora motho a etla ka leru ka matla le ka kganya e kgolo. Pele Morena Jesu o re temana 28 re tla re ha tseo di qala ho hlaha, emisang dihloho mme le lelale hodimo hobane topollo ya lona e tla be e atametse.
ba eso ntho tsena tseo re di badileng mona tse hlahileng pele di se di etsahetse. Topollo ya rona e se le haufi, ke yona mahlo a rona ntse a le hodimo na. Ga mathele ka pele bukeng ya Mateu kgaolo ya 24. Mateu kgaolo ya 24 teng re nke temana ya bokae? Temana ya 14 re efangheleng ya mmuso e tla bolelwa lefatsheng lohle, e tlebe bopaki ho ditjhaba tsohle, mme e tla ba hona bofelo bo hlahang. Baratuwa, efangheleng sentse e fihlela hohle. Mekgwa e mengata ya ho e hasa, marangrang a pharaletse, hana moedi, diyalemoya, marangrang ana a sebediswa hohle hore ho fihlellwe batho. Ke ntho tse ntjha tsena, ene efangheleng e bua tsatsi le tjhabang le dikelang. Empa hona taba e bohloko mona eo Morena Jesu a e tjhong. Taba e bohloko eo a e tjhong o re temana ya 36 e re empa jwalo ka ha o bile mehleng ya Noe, le ho tleng ha mora motho ho tla ba jwalo. Hobane jwalo ka mehleng e bileng teng pele ho morwallo wa metsi, batho ba ne ba eja, ba enwa, ba nyala, ba nyadisa, ha ba fihla letsatsi leo Noe a keneng a rekeng ka lona. Ha ba ka ba lemoha, ha ba fihla morwallo, mme ba nkwa bohle ke ona. Ho tla ba jwalo le ho tleng ha mora motho. Bana ba Ntate Modimo, taba ena e a sisimosa ya hore ebe batho ha ba ka ba lemoha ho fihlela morwallo ba o fihla. Empa rona tanki Ntate Modimo a re lemosa ka jeno lena hore ha re elellweng letsatsi la Morena le tle se ka la hlahela jwalo ka leshudu la bosiu. Ha re phaphameng, molaetsa o molemo wa moloko ona o re leng hona ke ona o hore ha re kgutlisetseng kgumamelo ho ye motshwanetseng, e leng Morena Jehova. Ha re phutheheng, re phomoleng, re bontsheng hore Jehova ke yena. Re se ke be ra nka ditsela tseo batho ba yang ka tsona, empa re nke tsela eo e leng Jesu. Morena Jehova a re etse hantle. Ke kopa re etseng thapelo. Ntate Modimo, ra o boka, ra rorisa, re leboha ka lentswe la hao le go fileng lona. O bile le rona ntate, tswela pele no go bua le rona, re lae re kgaleme, itlotlise Morena. Phama rona re kokobele ntate, wa tla Morena Jesu haufinyane. Re a kopa ke yona ntate, bohle ba utlweng lentswe le, ha le ke le re tsitsinya ntate, re elellwe Jesu ya tlang. Mohlang a tswang tempeleng ya lehodimo o tla re o phethehile, mme ha re o phethehile a apara diaparo tsa borena, a tlohela tsa boprista tsa ho buella batho, hobane kahlolo e ntse tswela pele ha jwale. Mme bele re kahlolo ha e qala ka rona, ebe bofelo ba ba sa dumelang e tla ba bofeng na. Ra rapela ntate, re thuse hore bohle re tle re eme kahlolong, re tle re eme ntate ka sebete. Re tseba hore madi a Morena Jesu a re tshwaile, madi a Morena Jesu a re hlatswe dibe. Re a boka, ra o rorisa ntate, tsohle re di beha wena. Hlonofatsa e molemo, hlonofatsa le botho le ntse le etsa taba tsena di tswele pele, tsena tsa kalane le Morena. Hlonofatsa le bahlanka bao bohle ba ntse ba hasa taba tsena tse molemo marangrang hohle, ka lebitso la Morena Jesu ra rapela, ra leboha, amen. Ba bui ba ratehang, re lebohile, ke lebohile moifo wa haeso Ntate Letete, Ntate Thapelo Letete, mme Mamojela Selebalo, Ntate Seiso wa Mokuditi, bahlanka ba Morena. Ntate Modimo a le etse hantle, a le hlonofatse selemo seo le kgakgathileng mosebetsi o le o kakasitse, a le file matla, le ne le tswele pele le mositlang. Ba bui ba ratehang, ebe mosebetsi o ka bo o ileng ka ntle ho lona,
ruri ka be le lefela, mme Morena a le etse hantle ho fihlela Jesu a be a etla ka maru a lehodimo. Ra leboha, Morena a le etse hantle.